Apalagi kalau tu orang itu dia nda suka deng tu orang to. Iya, iya. Waduh, dia carita bae-bae. Carita. Kadang-kadang kok dorang ja bilang to, "Eh, coba kok ada masalah, kase bae berbage pa orang." Serta mo se berbage pa orang, bilang, "Ih, ngana tanggong sandiri, ngana pe masalah, ngana se berbage pa kita." Sedap jo pa ngana. Itu berbage itu, depe arti itu bacarita. Cerita. Tapi jangan salah bacarita deng orang. Itu masalah 1 meter jadi 20 meter. Apa pula kau ini? Jang bilang, eh, jang bilang. No, tu jang bilang itu. Dia so mo tasambung-sambung itu. Pagi-pagi le so mo bilang, "Aduh, selamat pagi." "Eh, kiapa, Tanta?" Iyo. "Aduh, ngana so dengar. Aduh, kalamaring katu ada wajin." Jang bilang-bilang, eh. Cuma ngana tada bilang. Iyo. Dia pi sabla lagi. Eh, jang bilang-bilang, eh. Bilang, cuma ngana tada bilang. Aduh, sudah. Apalagi kalau tu orang itu dia nda suka deng tu orang to. Iya, iya. Waduh, dia carita bae-bae. Carita. Suka skali mo carita orang pe kekurangan, to. Dia obral. Dia obral, pokoknya tiga saribu. Tiga saribu. Ah, mari, mari, sini. Iyo to. Garam, rica, tomat, so turung depe harga. Padahal dusta. Nae samua tu harga. Jadi, torang, maksudnya torang mo peduli pa orang, boleh, to. Iyo, betul. Dengan cara bagimana. Tapi jang pura-pura peduli, padahal dalam hati nyanda. Iyo, iyo. Ada kan orang bagitu. Ada tu bagitu. Kasiang. Aduh. So, itu selalu ta bilang bagini, jangan tu masalah pribadi, masalah keluarga, ngoni taru di media sosial. Iya. Ada tu orang bagini, "Aduh, bukan main do, dia pe sampe hati. Kasiang, mudah-mudahan ngana kuat." Padahal dalam hati dia bagini, "Kapo." Kapo. So, itu suatu dorang ja bilang. Karena semua orang ja bakomen itu kong butul, nyanda. Ada itu suatu dorang ja bilang serigala berbulu domba. Pa lia domba, nintau serigala. Deng untuk bagini, lain di bibir, lain di hati. So itu. To? Jadi di bibir dia bicara bagini, di hati lain. Ah, iya. Nintau hati gaba kote. Jang talalu percaya. Jadi masalah pergumulan keluarga, pribadi, nyanda usah bagi-bagi di media sosial. Nyanda bagus itu, sudah jo. Iya, semua orang semua dapat tahu, iya. Orang semua dapat tahu, lia tu orang, orang tahu sanang-sanang terus. Ah, iya. Padahal ada masalah. Pertama waktu bakalae, udah kurang da obral, serta baku bae, orang bilang, "Ih, tu hari dia bilang bagini." Bilang kata so nimau mo baku bale. Sekarang so mo baku bale. Tu hari bilang dia bagini-bagini. Iya. Kiapa deng suka ulang? Iya. Ah, itu. Kiapa dang ngana mo suka dia, ngana da bilang tu hari, Iyo. mulu karlota ngana. Mulu ini, mulu itu. Sekarang ngana so kurang dia bilang, mulu ini deng itu so nyanda ada. So bagitu kata kang. Itu maksud itu kita bilang jangan segala sesuatu, masalah keluarga, masalah pribadi, torang mo hambor-hambor di media sosial. Nyanda usah lah, to. Torang jo gumuli saja sandiri deng keluarga, berdoa jo. Kita kan pe masalah untuk ngoni nda pernah tahu, kurang kage, ih, so bagini. Ternyata ni Tini ini ada masalah basar. Itu, no? Nda ada, kita ni mau bilang-bilang orang. Nanti jo ngoni tahu sandiri. Iya, ada kok tu babagitu. Kalau ngoni pampusing, pasti ngoni cari tahu. So itu, kalau ngoni nda pampusing, ngoni nda akan mencari tahu tapi masalah. So itu dorang ja bilang, nda usah mo pusing orang pe pusing. Iyo. Jangan tapusing-pusing. Kong ngana taputar-putar. Pikir jo torang pe kehidupan, mo makang hari ini, to? Bagimana, cukup nda? Kalau nyanda cukup, ya berdoa jo, cari, to? Dengan segala cara, boleh begitu. Jadi ada masa-masa kau bilang kekurangan, torang ngalami juga tu kekurangan, to? Jadi, iya, Tin, ngana deng Utu. Ngoni katu kwa nyanda pernah kekurangan apa? Ada. Sapa bilang nyanda?